ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله. لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله. لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله. لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله. ولا إله إلا الله والله أكبر. إلى حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين، وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا روح سيدي الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح سيدي الشيخ محمد المدني، وإلى روح سيدي الشيخ عمر البنجري، وإلى روح سيدي الشيخ عبد الصمد الطالباني، وإلى روح سيدي الشيخ محمد بن عمر البنتاني، وإلى أرواح سيدي الشيخ أبي الغني، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم، أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, banyak-banyak bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senantiasa Allah Ta'ala memberikan kita nikmat yang banyak, terutama nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah, taufik, diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diringankannya hati kita dan anggota badan kita, sehingga kita bisa sama-sama di malam yang barakah ini, yaitu kita tadi melaksanakan suruhan yang diwajibkan oleh Allah kepada kita, yaitu sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah di langgar, di musala yang kita cinta ini. Mudah-mudahan semua amal ibadah kita mulai pagi, siang, sampai malam hari ini semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan jadi amaliyah simpanan keselamatan kita dunia wal akhirah, menjadi sebab rahmat Allah Ta'ala diturunkan kepada kita, dijadikan anak-anak kita yang saleh salehah, dan mudah-mudahan kita husnul khatimah, mati baiman, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin ya rabbal alamin. Jadi kenapa maka kita itu sering bila kita, ya, jalan tadi, bila kita mengerjakan satu amaliyah kebaikan nang dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ujar ulama-ulama, hendaklah kita pasang hajat kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kita kada tahu, ya Allah, kita nih, hajat kita nih dikabulakan gara-gara apa. Nah, yang jelas dahulu bila kita nih maasi lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila kita nih melaksanakan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kawa manggawi sembahyang misalnya, maka bila kita kawa manggawi suruhan Allah, Allah sudah manyiapakan tuh, sudah manyiapakan gagantiannya tuh nah. Nah, misalnya macam-macam ai kahandak kita nih kan, di dunia aja macam-macam ya lah, handak kaya urang, handak ini, handak ini, macam-macam. Nah, selama urang itu masih haja kawa manggawi suruhan Allah Ta'ala, mau manggawi napa yang diwajibakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah keperluan-keperluannya itu dijamin terus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena luar biasa kita melaksanakan kewajiban ini, Tuhan ganal lagi membalas pada kita. Ujar dalam hadis Nabi, bila kita nih lah baparak lawan Tuhan kita nih, nih sakilan, Allah Ta'ala nih, siapa ngarannya nih? Kisah ini sakilan lah. Kisah ini siapa nih? Sedapa lah. Sahasta tuh. Artinya baparak pada kita lagi. Bila kita sahasta baparak, Tuhan baparak lagi. Bila kita bukah, jaka kita telah banyak ibadah kita, Tuhan balaju lagi pada kita lagi. Tuhan lari lagi. Nah, artinya apa ya? Memaraki lagi lawan kita, lawan rahmatnya. Nah, jadi bila kita itu kawa tagawi diberi hidayah oleh Allah nih lah, sembahyang kawa, duduk pengajian kawa, ini berarti Allah Ta'ala pacangan menyiapakan sudah, menyiapakan apa yang kita niatakan itu nyata sudah akan dikabulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi bila orang tu sembahyang koler, ya kan, melaksanakan suruhan Tuhan kada hakun, nah, jangan harap baharap banyak lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajar haja hajat-hajatnya kada kabul, wajar haja urusannya dilihatakan Tuhan, biar haja Tuhan dulu. Kita hati ha dulu inya, marah inya lapah dulu. Kenapa ya inya kada bisa, kada bisa memaraki orang. Nang urang nang maulah kita nyaman itu jua urangnya, nang maulah kita bahagia itu jua urangnya. Nah, dimudali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu. Nah, bila kita ni melaksanakan suruhanku, jar Tuhan, bila ikam tu menggawi suruhanku, aku banyak lagi membalasi pada kita. Nah, jadi ya tadi wajar aja bila kita, jadi kita tadi mudah-mudahan dengan berkat ini, ini, maka ini aja kita. Nah, jadi insya Allah mudah-mudahan dikabulakan Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita masih memberikan, menceritakan tentang cabang iman yang ke-60, yaitu memelihara hak dan kewajiban keluarga. Semalam kita sebutkan di minggu yang lalu tentang kewajiban suami kepada istrinya. Artinya hak bini nih lawan laki nih. Kada inya hak imbah kawin bediaman, kada lagi, ada gawian-gawian nang harus kita gawi dan itu hukumnya wajib pulang. Bila kita hukumnya wajib, pahalanya diberi Tuhan wajib jua. Tabanyak pada sedekah sunat, tabanyak daripada gawian-gawian kita nang kada disuruh nih. Namun kita kawa melaksanakan ini, ya jalan tadi itu, maka insya Allah keluarga kita ditulungi Tuhan terus. Bila kita nila mau melaksanakan kewajiban, maka insya Allah tu Allah Subhanahu wa Ta'ala menolongi haja lawan nang kita niatakan, nang kita kehendaki tadi. Nah, di minggu yang lalu kita nang pertama semalam di antara kewajiban, kita ulangi sedikit nih lah, memberi makani bini, memberi makani anak tiga kali sehari. Ya Allah, labih boleh itu nah. Mun kawa tu jangan jua, tiga kali aja lah aja. Nih jar guru nang ada kalau aja. Kewajibanku tiga kali aja. Ikam jangan minta ampat lima kali aja. Nah, jadi pas bujur-bujur nang sesuai lawan hukum tu pang sudah, tu talalu ngarannya, tu talalu pahitungan. Nah, ya kan, maka kita handak jua melihat bini tu lamak, handak jua melihat bini nyaman, ya kalo. Nah, jadi ya memang kewajibannya tiga kali haja, cuma bagusnya kita labihi pada itu. Maka bila kita basadekah labih nih lah, kan wajibnya tiga, wajibnya tiga nih, tiga kali nih kita nih. Lalu kita banyaki, tambahi lagi misalnya, kena jam-jam 10 ada pulang maulah wadai misalnya, ini banyak nukar ya, duitnya jukin bisa nukar ini aja. Nah, itu labihan ngarannya itu. Allah Ta'ala labih jua tu lawan kita. Mun kita nang pas-pasan, Tuhan pas-pasan jua bari kena. Seadanya haja kita. Nah, itu. Yang kedua, menyiapakan lauk pauknya. Iwak harus ada jua tuh, mau kada mau tuh kada kawa kada begawi ya lah. Mamutai kada kawa kawin wara ya lah misalnya kaina nih. Nah, nang bediam aja makan lah, barasnya aja disiapakan. Iwaknya kada ada, hintalu kada ada, ya paling kada hintalu ceplok barang. Mie goreng kan, apakah misalnya. Nah, jadi itu termasuk kewajiban jua, belauk dimakan nih han. Kita seadanya haja umanya ai jar. Napa seadanya, uyah haja gin jar, lauknya cukup ai jar. Kada lawas ya gin darah tinggi nang bini. Rabah di situ-situ jua, kenapa ya? Ih, uyah tarus lauk misalnya. Nah, jangan jua gitu ya, itu uyah itu kewajiban jua, cuma nang lain-lain lain menyamani lah intinya tuh supaya nyaman, kaya apa, kaya urang jua hidup. Mbah kawin mbah sakit. Dikira nyaman guru aja mbah kawin, misalnya sakit jar. Padahal ulun imbah kawin tuh biasanya benyaman. Kenapa maka basakit? Nah, ya tadi tuh pang. Laki nang ini kada beilmu. Hah? Napa ngarannya tuh, bediam aja mahadangi ampun Tuhan aja. Jadi jenang bini, oh abahnya nukar baras. Jeh. Maka jar guru semalam jadi jamin Tuhan jar. Kenapa nukar baras? Eh, Kadanya langsung Tuhan mangirimi nang kaitu pang, nya ada urang nang kaitu kada baakal. Si laki nih kada baakal jua, nang bini nih kaitu jua bediaman, dua laki bini tadi nih. Han, bakurus. Ya kalo, anak kada kawa balanja, han. Jadi tadi itu pang sudah, harus ada jua sadikit barang, ada usaha dunia nih, tapi dunia untuk akhirat. Kanapa akhirat? Ya kawajiban kita tadi, dapat pahala wajib kita. Nah, nang katiga, semalam mambari pakaian kapada istrinya untuk manutupi aurat. Nah, jadi manutupi aurat nih, kerudung, baju, macam-macam. Minimal 6 bulan sakali. Ya tadi jua jangan jua pang 6 bulan bahitung bujur. 6 bulan tu pang sabuting dastar, katiaknya dua buting rabit sudah mahadangi 6 bulan, hanya 2 bulan sudah marabit sudah. Jadi jar nang bini, "Oh, abahnya, ni rabit sudah katiak kayapa nih?" Hanya 2 bulan ja, rabit lah sudah. Maka jatah ikam ni apa 6 bulan. Nah, kada hilang tangannya, hanya nukarakan baju. Hilang sudah tangannya sudah. Uma, kaya sarbit awak sudah baju nih. Kada hakun jua nang laki, belum lagi jar nang bini, jar nang laki nih. Sabulan lagi ja kutukarakan aja, pasakan 6 bulan aja ja. Oh, masya Allah itu kan. Malihat bini urang katuju haja nang bungas-bungas ya lah. Malihat pina acil-acil, malihat pina nang pina, ya, nang pina manis macam-macam katuju ai. Bila malihat bini saurang manangis. Ya, bila malihat bini urang litikan liur. Bila malihat bini saurang titik banyu mata. Saurang jua pang, ya seadanya, talalu pahitungan. Nah, jangan kaitu kita ya tadi. Ini wajibnya, sunahnya dibanyaki. Nya parajakian han pin. Maka jar Nabi kita, kita ni lah basadakah lawan fakir miskin, lawan basadakah lawan kaluarga. Ganal basadakah lawan kaluarga itu. Basadakah lawan urang, "Assalamualaikum, Cil, minta duit," yang ini aja. Bari misalnya. Itu urang. Ya lah, urang itu. Kalau basadakah lawan kaluarga, apalagi bini saurang, ini pertama sadakah, dapat pahala sadakah. Nang kadua dapat pahala silaturahim. Jadi ulama kita, amun kita lawan dua laki bini, ini paling afdal sudah. Sedekah lawan bini tu. Ini mun urang mahambur lawan bini saurang, masya Allah. Kasihan bini gincu nang kuning. Urang habang ni kuning, murah. 10.000 tiga. Luntur ah pulang ya lah. Sian bininya, mana kaya nang biru bibir. Kanapa ya? Mamalar. Nah, mama ada duit lah, cuma mamalar, jangan kaitu jua kita. Bini saurang jua ya kalo lehan, gasan saurang jua. Inya bila kita ni, gasan kita gen bapak kita ni lah, jar Nabi kita, kelebihan umat Nabi Muhammad ini, di antaranya nang pernah dibaca oleh Nabi Musa dalam kitab Taurat itu, kelebihan kita ni lah, kita ni makan ka parut kita jadi sedekah jua. Masuk ka urang bila basadakah tu lah, ka urang itu sedekah ngarannya. Tapi ujar Nabi Musa, anehnya aku ada membaca satu umat di akhir zaman itu, nya basadakah masuk ka dalam parutnya surang gen sadakah sudah. Apalagi ka parut urang kaitu nah. Jadi kita ni makan lah, makan. Bacari duit pian misalnya supaya kada maminta-minta, jadi nukar di saurang ini, kawa nukar baras mah. Nah, itu pian dapat sedekah, pahala sedekah masuk dalam parut kita tuh sudah. Apalagi lawan urang. Nah, termasuk nang paling ganal jar Nabi kita adalah pahala lawan, sedekah lawan kaluarga. Nah, itu. Nah, jadi mun kita handak labihan, insya Allah Tuhan labih jua mambari kita. Tapi mun nang nukar baju, yang kada hari raya hanya nukarakan, ya Allah. Jadi jar nang ibu-ibu yasinan, "Cil, jar, baju ngintu pulang lih pian lah," jar. "Minggu tadi baju habang itu jua," jar. "Lakiku bungul ai kada nukarakan," jar. Sambat nang bini bungul ai lagi sudah. Urang ada haja, ya Allah, gasan anu ada ni, ada ni kada. Ada haja duitnya kaitu nah. Insya Allah tuh ada haja ya jalan. Yang penting kita tuh niatakan aja. Niatakan gasan kaluarga saurang jua. Nah, itu. Kamudian pulang nang kaampat, manyiapkan alat-alat kabarsihan badannya seperti sisir kepala, minyak rambut, sabun mandi. Nah, ini kawajiban ini. Jadi pinanya nukar sabun tuh biasa haja. Oh, dapat pahala wajib tahu lah itu. Nukar Rinso, ya Allah. Ini kada barinso. Nah, pakai habu dapur aja, tapas gosok gigi nah aja bahari nah aja. Habu dapur lah, habu pabrik nah aja. Kau udul kada baduit, kada bisi, kada hakun misalnya. Nah, jadi Ayo ja, lengkapi ja rumah tangga tu pian, niatakan ini adalah kewajibanku, ini ibadah lawan. Insya Allah, Allah Ta'ala menolongi terus lawan kita. Karena ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antara bantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala nang pasti dijamin oleh Allah Ta'ala itu, seseorang nang menikah karena menjaga diri daripada yang haram. Bila kita ni kawin handak menjaga diri daripada aku balilihat wara, daripada aku malihat di higa mahiga, masya Allah, naik impar. Paham ya kalau bila melihat, bila urang olahraga, kada nyaman awak, masya Allah, mabungasnya mah anunya aja. Nah, handak aja cuma ya tadi tu pang. Bahwa kawin niatnya menjaga diri daripada nang haram tadi, daripada kita yang haram-haram tarus, daripada ba-WA-an aja tarus misalnya, ya WA ni pian nah, lawan binian nang tampulu bujang ikam ja. Nyaman banyak mun sudah babini kada kawa lagi nang kaya itu. Bukan kaya itu kita. Amun kita selama kita belum babini, wan ini ma-WA nang ini, ini nah, macam-macam ai marayu-rayu lawan ampun ke anak-anak urang nih. Kada ada nilainya itu, kada ada ibadahnya. Yang membuang duit wara itu. Imbah sudah 3, 4, 5 tahun manggaduh, sakanya ambil urang jua. Apa kada malamar-lamar saurang ya lah. Ma-WA-i wara imbah dipastiakan kada wani. Jadi jinang jadi binian, jadi ka kita ni sudah 5 tahun, ka ai ka ini, ka ini aja. Ayu mun handak bujur-bujur lamar ulun ni. Ada jadi, bukan badadamian haja kita aja, nah, kada ada apa-apa itu. Udah, daripada kaya itu kita kawin misalnya. Maka bila kita kawin tadi, maka ketika itu Allah Ta'ala langsung, napa yo, menjamin kehidupan kita tadi itu. Nah, ada haja tu razakinya, ada haja, asal hakun bagarak haja. Ya kan, asal hakun bagarak haja tu ada haja razakinya itu. Nukar sabun, nukar sisir, ya kan? Ini rambut nang kaya nang sasapu barataan. Ada nang ka hulu ka hilir. Wah, mau dikira nang bangun guring bini sagala nang anak cagatan barataan, kada baisi sampu, kada baisi sisir. Nah. Oh bah, nukar pang sisir pang. Apa baisi sisirannya? Ayu ja kaya itu seadanya haja ja. Nah, ya mun hakun lah, ya lah, mun hakun aja kaya itu. Nah, tapi bila kita menyiapakan itu, kita dapat pahala ganal. Nah, itu. Sabun, ya kah? Banyu, mau kada mau mun banyu kumarau misalnya, ya lah. Jadi jar nang bini, jar nang laki nih, ya lah. Umanya lah malam ini lah, siap-siap lah malam Jumat, jar. Jadi jar nang bini, lihati pang dulu banyu ada kada. Kalinya tandun karing. Tandun karing ya lah. Nah, banyu liding mati, jangan dipaksa-paksa. Kaya apa gin sembayangan? Ayu haja, ikam kewajiban mulu aja. Kaina mandi urusan belakangan ja. Sakalinya sampai subuh kada banyala-nyala banyu. Nah, lalu bukahan ka masigitan lagi. Jadi jar Mani Mahmud, banyu hidup ka di langgar ja. Mandi ka langgar lagi sudah. Nah, jadi itu kamu termasuk. Jadi sebelum kita melaksanakan ini, cariakan banyunya dahulu. Karena itu adalah termasuk kewajiban suami lawan bininya. Kemudian pulang yang kalima, menyiapakan tempat tinggal yang layak walaupun bukan miliknya, seperti rumah siwa. Nah, jadi berumah nih wajib jua itu. Di mana yang kita mun sudah kawin kena, ada aja tarpal jar. Di tanah kita baampar aja ja misalnya. Yang penting kita berdua hidup kan, ya lah, betinda nang kaya tantara aja di palataran rumah. Terlalu pala aja bintuha anaknya. Walaupun manyiwa, ya kalau manyiwa, cuma ya tadi tuh Bang Ijul nah, mun kakawanan nang handak kawin tuh kadang-kadang tuh. Jadi ayu ja dulu, tapi ya adalah sedikit persiapan ya, kalau jangan jua tangan kosong bemodal cinta wara. Tangan kosong handak kawin, ada duit lah ja. Ada pang ja sajuta kah di kantong ni aja, mayu ai kalau aja. Ya sajuta nang itu nukar tikar purun ai. Kada mayu nukar ranjang itu. Nukar tilam, nukar tilam. Mun kalambu-kalambunya kada cukup sajuta itu misalnya. Tapi jar bini ulun ja seadanya aja kada papa ja. Iya, amun tahan kada inya kaitu pang. Amun sudah nantu kan handak jua barumah, apalagi musim nyamuk misalnya, handak jua yang orang nukar obat nyamuk, nukar nang barumah, bakamar macam-macam, handak jua bakipas angin macam-macam misalnya. Nah, manyiapakan tampat nang layak ini termasuk kewajiban itu. Jadi jar mintuha, ayu ja dulu sementara ikam belum bisi rumah, tu ada ja kamar abah dahulu ja. Nah, ya dah situ ai dulu kita. Nah, tapi si abah mama kita ini dapat pahala terus inya. Karena menampung kita, menggaduh kita, tambah pulang sudah anu menampung bini kita pulang. Ganal pahala sidin itu, pahala wajib seharusnya kita nang dapat. Tapi karena kita kada menyiapakan, mama abah kita nang menyiapakan rumah tadi. Nah, sambil balilihat di mana nang cocok, ya kalo, rumah di mana ada. Biar menyewa ada lo. Nah, dan munnya kawa ulun kadang bepesan-pesan lawan kakawanan nang belum kawin tuh. Munnya kawa jua berumah surang aja, biar menyewa ha, jangan takumpul lawan mintuha, jangan takumpul lawan kuitan. Ya lah, kuitan ya, ya macam-macam. Amun kita di rumah nih pian, sarumah lawan kuitan masih. Ternyata bini nih ngaran imbah kawin ya kalo, pangoler ai inya nah, bamanja-manja, barabah-rabah di lintuhut, menciling nang laki, nang abahnya nih. Ngoler binimu jar, tuh lah tiba rabah wara aja. Onak ja. Tuh nah binimu tuh nah suruh pang bemasak pang ja. Han, tapi mun kita beduaan aja ya kalo, handak bemasak kah, handak hintalu wara ke lauk, handak mie haja kah, biar bahira mie goreng haja tarus. Kada apa-apa ya lah. Tapi mun di rumah kelihatan oleh si kuitan kita nih, mama misalnya nah. Mama kita nih rajinan urangnya, bangun guring sini jam 2 nah, basuh panci sudah. Sakalinya dilihati binantu. Oh, salatu wassalamu alaik. Kadada bangun-bangun lagi. Dua tiga kali pian malihat lo basuara itu. Pangoler binimu tu tuhai jar. Nah, aku ha babasuh tarus. Nak makan, yang bangun, tahi mata ganal di sini, nah, bangun guring, dua laki bini. Kan ngalih kalo nang kaitu tuh. Handak bangun tangah malam, mandi. Eh, mapa jabin jabah, banyu habis nak ai ja. Kada jadi. Handak bahira kalo babunyi nyaring. Ya macam-macam ai. Biar manyiwa cacarian tampat haja. Nang dibawa kucing haja saikung mangawani cukup ai. Nah, jadi mudalnya tuh nang kaya itu. Amun kita lah sampah lagi ya tadi. Apalagi bini kita ini banyak kekurangannya, misalnya iya kada bisa bemasak. Bisa sebuting haja, menyanga limping tuh pang bisanya sebuting. Limping tuh ada terakhir sudah. Ya lah, kada kawa diulah guduh pisang kada kawa, kada kawa diulah amparan tatak kada kawa, kada kawa diruti pisang kada kawa. Udah limping aja jar. Soalnya limpingnya pulang banyak buati minyak. Buhan urang limping ini kada baminyaknya sedikit aja nah, lagi itu aja dilapa-lapa aja. Ini minyaknya kaya manyanga guguduh. Nah, langsung kolesterol nang laki, minyar muntung makan minyak. Kada bisa. Sambat ruti pisang lain, sambat nang guguduh lain jua, napa nih bapuntal-puntal nang ini nih. Wadai napa ngan limping anu dia maai ja. Jadi ja mamanya limping tu nak ai kada kaitu. Ini ngarannya limping bungul ngarannya. Limping bungulnya kada ikam kada bisa maulah kaitu nah. Nah, ya Allah nah jadi belajar, belajar jua. Jadi mun kita takumpul lawan mintuha, takumpulan kuitan nih harus ada kelebihan ya Allah, harus ada kelebihan. Ya bisaan lah di dapur paling kada. Nah itu maraha di rumah mintuha dulu badiam. Tapi mun kita supaya aman, dah nyiwa aja rumah sudah. Itu kewajiban kita jua itu. Membayari pulang menyiwa nih, jangan kada bayar ya Allah. Ini diusir urang, laki bini hanya 3 bulan usir urang sudah. Napa jurang kada bayar ikam nih, jangan tuh terlalu pulang itu. Kewajiban laki lawan bini bapahala itu tuh menyiapakan tadi itu. Jadi kita bila kita bisi rumah tuh lah, kita nih alhamdulillah bisi rumah misalnya, siang malam, siang malam, bini nyaman guring, anak nyaman guring, itu kada merasa kita mengalir terus pahala kita tuh, kan dapat pahala, tanggung jawab kita itu. Jadi kita naik ke rumah anak, nah, kenyamanan di rumah, ada kipas anginnya ada, misalnya listriknya menyala. Jadi mulai kita bisi rumah sampai kita meninggal dunia, sampai rumah selama ada rumah kita tadi itu, itu dapat pahala terus kita. Kenapa yo? Itu kewajiban kita. Tugas wajib nang diberi Tuhan, pahala wajib jua. Ganal nilainya itu. Nah, jadi ya wajar haja kadang-kadang tuh lah si laki nih hakun haja begawi keluar sebulan hanyar bulik. Yang kita maulah rumah, yang jua nyaman kita aja. Akhirnya tertukar jua rumah ya kalo han. Kada sia-sia tuh dahulu awak putih, wah ini behirang sudah. Bah mencari duit ya lah. Cari duit siang malam demi rumah tadi tuh. Tapi bila kisah tuntung rumah aja, itu ada catatannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, jar Tuhan. Siapa yang beramal walaupun satu zarrah, sedikit saja kebaikan, itu ada melihat hasilnya kina. Kelihatan hasilnya kina. Nah, itu. Tapi amun kita kada beisi rumah ya kalo, kada ada anu nih nah, sampai apalagi sampai talantar macam-macam. Ada jua dosanya itu, karena ini kewajiban. Nah, jadi parlu jua menyiapakan itu, begawi jua, kadanya makan guring aja tuh han. Yang keenam pulang, mengalihnya guru lih kawin lih jar. Maka itu kada jadi kawinnya aku, kada jadi pulang sekalinya han, mendengar kisah nang kayak ini nih. Mesti rumah aja. Makanya ya rumah ya sementara aja dulu, biar ya rumah urang aja dulu, yang penting kawa guring, intinya kayak itu tuh nah. Cuma mun kawa sudah pribadi ya jalan tadi tuh, itu luar biasa pahalanya, berpahala terus yang malam selama rumah kita ada tuh kita mengalirkan apa ya, karena itu amal kita sudah, kita andak amal kita sudah. Bini nyaman ya kalo, anak nyaman di rumah, nyaman bahaya di rumah kita nih bahaya nanya. Nah, itu termasuk napa ya kewajiban kita. Yang keenam pulang menyiapkan seorang khadim. Ini dalam kitab Mughni Muhtaj nih ulun ambil, Mughni Muhtaj. Nah, ini nang aslinya nih dulu. Nah, ini dipegang orang oleh orang Arab nih lah. Menyiapkan seorang khadim atau pembantu di dalam rumah untuk membantu istrinya mengurusi pekerjaan rumahnya, seperti memasak dan mencuci pakaian anak dan keluarganya. Nah, itu. Jadi makanya mun bibinian nih leh, tahu inya nang ini dibacaakan, biasanya buhan pesantren. Makanya gereja bila mencari bini jangan jua terlalu alim. Kayaknya inya tabaca kitab nang kayak ini nih. Nih abahnya nah, nah kewajiban pian nah. Menyiapkan seorang pembantu. Jadi supaya ulun ini kada lagi bemasak. Supaya ulun kada batapas lagi sudah. Ulun sebuting aja tugas ulun tuh. Barabah tuh pang sudah. Barabah tuh pang ulun sudah. Kaina mun sudah jadi anak, tuh ada pulang nang menyusui. Itu dalam hukum Islam nang dalam fikih-fikih tuh kayak itu pian. Di Arab kayak itu kawin orang. Kada kawa sembarangan, makanya buhan orang Arab nih banyak ke Banjar kawinan. Banyak ke Indonesia tulakan ke nah, anunya, nah, mengalih. Nyiapakan rumah, nyiapakan pembantu, menyiapakan gasan mengantar anak, gasan menyusui anak, baby sister, gasan betetapas lain pulang. Wah, amun kada bisi duit nang em-eman hanya kawa kawin. Amun kita di Banjar nang ini 2 juta gin ada nang kawin sudah. Nah, itu pulang bulah kebaikan orang kita Indonesia nang ini, ulama-ulama kita bahari. Makanya jar ulun tuh nah, orang-orang bahari itu banyak bakaramat bibinian ini. Inya padahal kada tugasnya, tugas sunnahnya banyak banar digawinya. Mau batatapas, mau menggaduh anak, anak 12 salusin baisi anak. Nyawa sampai kada ingat ngaran anak. Misalnya hidup haja barataan saparanakan tuh pulang. Hakun haja batapas, maka bahari itu leh mesin cuci kadada. Han, sampai tangan bakulu jar urang nah, karas tangan kaya garagaji tangan. Kaya parut nang kaya nang ni parudan tangan. Nah, bangunan nah krek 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 krek, abahnya pulang nah cari kayu. Bejari begawian, hirang laki latat, tapi ya bini sayang haja masih. Anak nih mahidupi anak tadi nih, nang kaya itu. Apakah nang bini bediam barabah haja? Kadada orang Indonesia nang kaya itu tuh. Ya Allah, makanya orang Indonesia nang kurus-kurus. Kada kaya orang Arab. Ya nang kaya itu pang pahalanya tuh nah. Memang ulama-ulama kita kada wajib pang batatapas tuh, kada wajib, lain kewajiban ikam. Cuma bila ikam manggawi nah itu banyak pahalanya, ada di hadisnya nang kaya itu. Batatapas, menyurui anak, berapa rambut anak saitu dosa kita dihapus Allah Ta'ala. Bemasak seapa biji baras saitu Tuhan mahapusakan dosa kita. Han? Kena ada, kena apa, ada apa ngarannya nang itu tuh lah, hadis-hadisnya nang kaya itu tuh. Jadi orang kita ini marah dah. Kada wajib jua wan aku, tapi aku handak dapat masuk surga. Aku handak masuk surga lewat gawianku di rumah ini. Ha? Jadi bisa sapu tarus. Tahi cacak disapui, ya kalo, tahi ayam dibuangi, kemudian bila laki datang betatapas barasih sudah. Ha? Sakalinya masuk surga si binian tadi itu. Pas dibawa urang nah ringan mayatnya nih nah. Kada barat urang mambawa. Bakaramat sidin. Kanapa itu pang sidin kabanyakan amalan di rumah tadi, bukan kabanyakan salawat, bukan kabanyakan sembahyang. Sidin toleransi banar, hakun batatapas, hakun bamasak, hakun manggaduh anak, sampai laki nang ini nyaman. Tanang inya, aku ridho aja nang laki ikam tuh, yang awan ikam tuh sudah. Maka bila laki ridho, surga am sudah. Yang lah kaya itu. Han, wahini ikam, wahini pian bibinian nih, apalagi nya kuliahan nang tinggi-tinggi nih, tapi sebahagian lah jua. Nya behitungan sudah. Sebelum kawin tulisinya sudah nah, sebelum pian kawin malamar ulun, lengkapi dulu nih persyaratannya. Pertama, rumah mun kawa jangan di rumah mintuha. Nang kedua isinya, mesin cuci ada, apa lagi, rice cooker ada, dispenser ada, kemudian pulang segala nang, ya, sehingga bini kita nang ini di rumah nang ini kada lapah lagi sudah. Nah, balum lagi malamar sudah disuruhnya nukarakan nang itu sudah. Nah, kayapa handak bakaramat hidup nih? Ya bakarumut ngarannya. Nah, gatalan awak macam-macam, ya lah. Ngalih handak mau surga, padahal surga itu sudah ada di rumah sudah. Nah, tapi ya tadi tu pang, padahal nih lah kewajiban si laki nih. Namun jadi lalakian ya kita nih han, mun bini nih lah buhannya leh hakun manapasakan baju kita, hakun apa ngarannya menggaduhkan anak kita, ya bakalah-kalah ai. Jangan mantang-mantang laki ini, oh, macam-macam macam. Inya sudah toleransi sudah. Ya Sayyidina Umar tuh itu tuh pian. Sayyidina Umar nih ada sahabat Nabi ya datang melapor lawan Sayyidina Umar nih, Khalifah Umar bin Khattab. Bakalahi lawan bini. Bini nih mamai macam-macam tarus di rumah. Jadi sakali sampai ke halaman Sayyidina Umar nih, sahabat Nabi nih, sakalinya didangarakan. Oh, Sayyidina Umar nih dimamai bini jua sakalinya. Padahal khalifah nih, ah, pian tu nyaman ai ini, ulun lapah, ulun batapas sudah, ulun menjamur baju sudah, ulun menyikat rumah, ulun ini memasak sudah. Ayu pang pian pang gawi pang sakali-kali pang pian pang, jangan ulun tarus nih. Didangarakan Sayyidina Umar kada melawan. Nah, diam aja pada Sayyidina Umar nih pian, hantu aja takutan. Ya kalo, syaitan ujar Nabi kita bila Sayyidina Umar lewat di satu gang, syaitan handak lewat gang situ, syaitan cari jalan lain. Takutan. Hantu aja diwani lawan Sayyidina Umar. Kemudian pulang napa ngarannya? Bah, pernah kalo nanu nang di Sungai Nil nih, di Mesir nih, imbah nang Islam masuk ke Mesir, lalu di situ gubernurnya ini Amr bin Al-As ini mengirim surat lawan Sayyidina Umar. Ada situ adat urang nang kada bagus, adat jahiliyah. Bila setahun sakali itu ada pengorbanan bibinian. Jadi supaya Sungai Nil ini naik banyunya, itu harus dilempar bibinian saikung ke laut, ke Sungai Nil tuh. Tiap tahun kaya itu sudah. Nah, ini ujar gubernur Mesir nih, ini kada bagus ini pengorban. Maka nang bibinian nang paling bungas, nang dicari itu begilir tuh, Bang. Maka jadi mun bini bungas hati-hati, binian bungas hati-hati pacangan jadi korban waktu itu. Dosa jar sidin. Tunggu dulu. Ah, ini kaya apa nih kita nih, Sungai Nil kada naik-naik nih. Ini bahari kami mulai dahulu sudah, mulai zaman Fir'aun, Fir'aun, Fir'aun sudah. Bila handak Sungai Nil nih naik banyunya, binian dilempar. Ini hantu banyu handak jua binian. Handak jua binian bungas pulang cacarian kaytu. Jadi jangan dilempar jar sidin. Ini lain Islam ini. Ini adat jahiliyah ini, kada boleh ini. Kaya apa pang caranya supaya ini? Dah, aku ngirim surat wan Sayyidina Umar. Kirim surat ke Madinah. Wahai Khalifah Umar, ini ada di Mesir nih nah, kejadian nang kada kawa jalan solusinya lagi kami. Napa jar Sayyidina Umar isinya nih? Bahwasanya Sungai Nil lagi karing, surut. Jadi caranya harus dilempar binian. Menurut pian kaya apa? Jar sidin, balas di balik surat tadi aja. Surat itu jua dibalas di belakangnya. Tulis, Bismillahirrahmanirrahim. Dari Sayyidina Umar bin Umar Khalifah Mukminin, wahai banyu, amun ikam mangalir, Allah nang mangalirakan, aku meminta mudah-mudahan mangalir. Tapi amun ikam mangalir surang, mangalir ha surang. Amun Allah nang mangalirakan, aku minta lawan Allah supaya mangalir. Dah ai, diapai surat nih, lempar gina. Hari apa jadwalnya malempar bibinian tadi, lempar surat ke Sungai Nil. Pah, urang Mesir nih, iya am nih, iya, kada mau karing am, bala bencana am terjadi nih. Nah, Bismillahirrahmanirrahim, prak, lempar. Biasanya binian nang dilempar ke situ. Lempar surat Sayyidina Umar tadi. Subuh hari naik langsung. Naik pada nang tadahulu lagi. Langsung kada wani hantu banyu lawan suratnya haja. Nah, pokoknya Sayyidina Umar ini hebat kaytu ja sudah. Bah, pian awal-awal zaman Sayyidina Abu Bakar, Islam ini kada luas lagi, masih wilayah Arab Saudi haja, Makkah, Madinah, ya nang sampai nang ya kada luas banar lah. Sayyidina Umar ini sampai ke Eropa sudah. 10 tahun jadi khalifah. Kadada nang miskinnya rakyat. Nah, tabulik harta ganimah nih apa jar urang nih nang anu nih, Baitul Mal, setiap nih maantar ke kampung-kampung mana-mana, tabulik mutur tronton, tabulik bahasa kita wahini. Eh, jar Sayyidina Umar, kada dibagi kah duit nih, macam-macam nih barang, baras-baras nih kada dibagi kah lawan rakyat? Jadi jar nang tukang supir nih caka kita wahini tuh, Kadada yang manarimanya, Sayyidina Umar ai. Sugih barataan rakyat sudah. Kadada yang miskinnya lagi. Han, tabulik barian pamarintah. Mun kita wahini, bah, kada usah dikisahakan ai. Tabulik, rakyat aman. Zaman Sayyidina Umar, makanya Sayyidina Umar tu pian guring di mana haja sidin kawa. Ya raja-raja nang anu, raja urang anu ni lah, Raja Kisra ni mautus anak buah. Coba pang lihati pang kayapa khalifah urang mukmin Umar tu kayapa urangnya. Kan Sayyidina Umar ni kada suah turun parang lagi, menjadi khalifah kada lagi turun, anak buah ja turunan. Setiap kali manu musuh pasti manang. Luas wilayah sudah. Jadi jar buhan urang-urang nang, urang-urang Kisra segala buhan nang Kaisar ni, lihati pang kayapa garang buhannya tu. Rajanya tu kayapa. Jadi manyamar ai datang ka Madinah. Handak batamu lawan Khalifah Umar. Istananya mana? Jar urang kan istananya ada ai, kantor pemerintahan ada ai. Cuma sidin tu jarang duduk situ. Tapi ada sidin di sana. Biasanya di masjid haja sidin duduk. Nah, duduk di masjid. Cari pang di masjid, kadada jua. Nah, jadi sahabat coba pang tu di bawah pohon kurma tu rajin di situ barabah sidin. Sakalinya barabah sana, pohon kurma mangaruh Sayyidina Umar nih. Takajut prajurit nang raja musuh nih. Hah? Ini kah raja buhan ikam nih? Nang manguasai hampir saparuh dunia tu ini kah rajanya? Huh, jar guring. Mana prajuritnya? Paspampres mana nih, kadada nih. Dede. Kadada prajuritan. Lalu digarak, kena bangun ai sidin kena aja. Bangun sidin. Ah, baju biasa pang. Siapa nih, jar sidin? Ini tuan raja, wah khalifah, ini ada urus utusan kerajaan Kisra. Handak batamu pian, handak melihat pian. Handak, jar sidin. Ulun kira, jar sidin, Khalifah Umar tu kaya apa kah urangnya? Nang bapahkota kah, nang gagah perkasa kah, kemudian prajuritnya ribuan nang kaya apa nang namanya. Kada sakalinya. Nyamannya pian ni amun raja kami, ujar sidin tadi nang prajurit ni. Amun raja kami kada kawa guring sembarangan, tembak urang wara ai. Sniper terus tembak urang badung. Amun nang zalim. Aku, jar Sayyidina Umar, jadi kawa guring di mana-mana. Aku adil. Rakyatku kadada nang mangaluh. Rakyatku nyaman, berarti aku di mana haja guring, tasarah aku ai di mana kah. Wahini coba ni pian guring sembarangan, cari urang tu pang urangnya. Paksa mau kada mau nah. Sebelum datang di anu, sterilkan lokasi. Wah, kalau dihamba-hamba ada bom kanapa kah. Kada kawa sembarangan. Bahari Sayyidina Umar ini, bah, nah, kada tahu urang pada itu raja. Nah, semuanya urang takutan lawan sidin nih. Sakali bulik ka rumah, urang pian bisa ini, macam-macam ya bahasa-bahasa binian lah nang kaya itu ya lah, nang radio nang barabai, radio Amuntai, macam-macam ai. Radio Panginangan. Nah, nya bibinian tu lain lah kaya itu lah. Amun kada diucapakan tu kada puas, kada habis. Habisakan, wam, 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 jadi dangarakan. Hah, muyak sudah ulun, jar. Wah, ujungnya itu tu kena. Nah, didangarakan, astagfirullah, jar nang mausol nih, nang marawa nih, nang handak malapor nih. Buat apa aku malapor lawan khalifah? Sidin ja badiam dimamai bini sidin. Sama sakalinya, oh, unda kaya itu jua ja. Nah, ya Allah, sama haja khalifah nih. Akhirnya bulik ai sidin. Dilihat Sayyidina Umar, "Eh, eh, eh," jar sidin, "sini, sini nih. Napa ikam? Apa?" "Dijadi ulun," jar. "Kada, ikam pasti datang ka sini ada maksud ka sini nih, ada maksud tujuan kalau ka sini nih." "Iih, cuma kada jadi," jar sidin, "terjawab sudah pertanyaannya sudah. Sama jua pian sakalinya," jar. Kaya itu jua, nah, buat apa aku malapor? "Oh, duduk sini, duduk," jar sidin dulu, "duduk dulu," jar sidin. Ya, tadi tuh. Nah, jadi jar sidin, "Napa masalahnya? Ulun tadi, wahai khalifah, handak malapor bini ulun tu nah, peh, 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 wah, macam-macam. Kada magen nang tasalah sadikit, kada magen ta ini, ini, apa, apakah macam-macam, rumah ini, mangaluh-ngaluh tu pang sudah." Nah, dasar kaya itu jar sidin. "Kada tunggal bini ikam, biniku gin kaya itu jua." Nah, ngarai kalo tadi. Nah, kisahnya kalo. Cuma jar sidin binian tu inya kaya itu pang, satumat haja inya, inya satumat haja. Inya habis di muntung haja inya tu. Ya kalo malamnya kada basalawaran lagi guringnya sudah. Imbah puas dimamainya lakinya tadi tu. Istilah kita tu lah kaya itu tu han. Inya apa, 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 apa aja inya. Nah, kenapa jar sidin? Wajar haja jar sidin, inya lapah. Sebenarnya kita nang bemasak. Sebenarnya kita napa ngarannya tu sagala manui anak. Bini kita nang bemasak, bini kita nang mapang membersih rumah, bini kita nang menyiapakan makan, bini kita nang menyusui anak, bini kita ini, bini kita ini, bini kita nada. Ayu ha marahanya, nya kaitu pang nya lapah ngarannya. Ya lah, jadi inya sudah lapah bujur, inya sudah marah, inya puasakan haja, inya bemamai satumat-tumat haja. Jangan disambungi. Amun disambungi, astagfirullah, bini kada tahu disyukur ini aja. Ngarannya laki syukur sudah ya kalo. Udah tahu kan aja. Ikam ni lakimu ni tahu lah ini. Nah, jadi sebenarnya ya itu aja. Sakali-kali nang kaitu, jangan jua tiap hari bini bamamai, bamamai tarus misalnya. Jangan jua nang kaitu. Ya tadi, tadi amun kita kada ditagur-tagur bini tadi tu pulang bamamai tarus nih sakali. Jangan. Ayo ja napa garang, napa masalahnya? Itu nah anak tu nah begayaan tarus di anu, di mana ngarannya, dipadahi pang ini, dibajui pang inya pang. Ulun sudah ini ini. Ayu kita bajui ha satumat, nya sudah memandii sudah. Nya sudah basuh bahira nah, tangan butahi inya sudah. Nya abahnya nih anak tu, anak pian nah bejalan sudah inya tu nah, bajui pang satumat pang. Bajui ya, mun saurang duduk haja bawayaan nah, duduk betiarapan. Ya lah. Sakali bini sudah anu, anak behira pulang di lantai. Astagfirullah, dikira ku pian pimprisi anak. Mapa, ba-HP tarus pian nih jar. Jar nang bini nih, bisa bujur jua pang ba-HP nah. Ya, sudah anak tacirit sudah di lantai. Paksa ai mambuangi aja, mangukutakan lagi sudah. Nah, jadi ya nang kaya itu tu biasa haja nang kaya itu tu ya Allah. Itu ngarannya kaluarga sakinah mawaddah warahmah tu, kada inya nang, kada inya tenang, kada bakalahi tu kada. Jadi ada cuma badiam, cuma kada jadi masalah. Manambah nilai pahala kita itu ya Allah. Nah, cuma jangan jua pang sampai piring tarabang, mangkuk malayang. Terkenal. Ada pang di zaman Nabi, di zaman, bukan zaman Nabi, sahabat Nabi nih, bukan sahabat, wali ada, sudah pernah dengar kisah pian. Ada di Yaman tu wali, Syekh Abdurrahman Bajalhaban ngarannya. Syekh Abdurrahman Bajalhaban ini baisi bini harimau, macan. Jadi bini ni bajual wadai, sidin ni bajual wadai. Nang bini mulahan wadai malam. Ni abahnya jaja wadai ni nah. Tu ka pasar. Buliknya nukar baras barang, kanapa kagina ditukar. Jaja, ayo wadai, ayo wadai, bajual wadai. Malihat urang kakanakan pina kalaparan. Napa ikam lapar kanak? Nah, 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 wadai nah, ambil nah. Bariakan wadai. Ada urang pina anu, makasiannya, ini ambil wadai nah, wadai nah. Bulik ko sore hari, sore hari sampai ka rumah. Jadi ujar nang bini, habis kah wadai? Alhamdulillah, umanya. Mana duitnya? Duitnya mana duitnya? Duitnya kadada yang ai. Ah, kanapa kadada? Tadi kasian aku malihat urang-urang banyak nang kalaparan, banyak nang kada ini. Bungul ikam nih, kada bisa bajualan, aku makan bamamalaman maulah wadai ini, ini macam-macam. Urang di baduit tahu lah nih perlu bamodal macam ya itu pang bahasa-bahasanya nih. Isuk diulahkan pulang wadai. Jual abahnya lah aja. Kaya itu pulang sakalinya, kada ada duitnya. Dimamai oleh bini terus macam ya salah seorang jua pang kaya itu ja mudahnya nih han. Sehingga sidin ini napa ya akhirnya kada tahan dimamai bini. Kada tahan. Ah. Kada tahan dimamai bini. Akhirnya lari. Batanang ka mana? Ka guha, ka gunung. Ayo mamai ha tarus aku isuk bulik jar sidin. Yang dicari lagi aku bila aku kadada di rumah nih. Apa aja nang mana ikam terserah mu ai. Bejualan kada bisa, duit kada dapat macam-macam ini. Isuknya hilang nang laki. Lalu naik ke atas guha. Ada situ sakalinya badua sambahyang tarus sambahyang. Siang hari ujar nang kawan saikung, jadi batiga lawan sidin kan. Makan nasi jan, cari nasi, cari iwak. Padahal nih pian guha nang ini jauh pada kota, kada ada bajualan situ. Kada sawat 5 manit, datang nang kawan tadi bawa wadai, bawa gangan sup jar kita wahini macam-macam banyak makanan. Aja. Tiap hari sidin lihat nang badua nang ini makan nyaman tarus. Ayo makanan sini jar sidin ja. Ditawari ya sidin nih makan. Batakun ai sidin. Eh buhan ikam badua nih. Kita nih kan jauh nih pada pasar. Ini kita di sini di tangah hutan ini di dalam guha nih baibadah nih. Di mana manukar nasi segala gangan segala Kentucky macam-macam lauk nyaman tarus pagi siang sore nyaman terus makanan. Jadi jar sidin ada aja nang maantari, ada aja. Dan manukar satumat aja. Di mana manukar? Kada manukar. Kami batawasul. Kami batawasul lawan waliullah. Bila kami batawasul lawan wali nang itu, langsung makanan datang. Uma, jar sidin, hebat banar walinya nang itu tuh. Pantas ai, siapa garang walinya? Kami ni pernah mandangar, jar guru kami. Ikam bila ada hajat, bila ada hajat napa haja, batawasullah lawan Abdurrahman Bajalhaban. Padahal nang ini urangnya nang manakuni nih. Kanapa guru maka ditahu? Itu disayangi Tuhan banar. Itu ma'rufun fis sama. Urang langit kenal lawan sidin tu. Tu buhan malaikat-malaikat tahu doa sidin pangabulan banar. Ngaran sidin haja bawa, kabul hajat ikam. Jadi kami, anu, Pak ai, bila kami handak mamacam-macam, kami, ya Allah, dengan berkat Abdurrahman Bajalhaban, nah, antari makanan, datang makanan nyaman. Nah, kanapa garang, jar sidin, jar? Maka nang Abdurrahman nang itu wali, ujar guru kami, inya tu urangnya luar biasa. Inya nitu jadi wali. Kanapa maka jadi wali? Sabar lawan dimamai bini tarus. Waliullah, diangkat Tuhan jadi wali sebab inya sabar, bininya nah kaya aku, nah kaya nang, bah, pokoknya nang kaya singa tu pang di rumah. Kada kawa baapa-apa lagi, sudah salah sadikit tasipak napanya mah, bamamai 2 hari mamai aja urangnya. Nah, jadi habis itu pian, astagfirullah aja. Bulik sakalinya sidin. Bulik, datang ka rumah. Aku jadi wali sakalinya, jar sidin, alhamdulillah. Urang